Ассаламу алейкум, со Ӏумар Бено ву, Иорданера. Со хӀокхахь дечиг пондар локхуш ву, иштта дечиг пондар цӀийна вай самукъадоккху. Суна 11 шо хилла, 11 шо хан хилла дечиг пондар локхуш Ӏемаша. Сан вашегара Ӏеммера суна деххьара. Цхьа эшар Ӏемира суна, тӀаккха сан йиша Ӏемира суна. ХӀара а ву дечиг пондар локхуш, Мухьаммад Ширдо, Иорданера. Сайна хазахеташ цхьа эшар локхур ю ас. Ассаламу алейкум. Со Ширдо Мухьаммад ву, Иорданера. 23 шо ду сан. Ткъа пондарш дукха безаш, хазахеташ, цунна эшарш ладогӀуш чӀогӀа хазахеташ ву со. Бакъдерг аьлча, пондар Ӏамош суна Бено Ӏумар ву. Цуьнгара иштта киц-кицара эшарш Ӏемаш, и вац бакъдерг аьлча, чӀогӀа хала хир дара. Амма бакъдерг аьлча, и пондар Ӏамош берш кӀеззиг бу хӀокхахь. Юха и пондар локхуш берш каро цхьа зама хила ду. Амма цхьа дика Ӏумар волуш, иштта пондар Ӏемаш, хазахеташ, иштта дӀалуш ду кху Дала мукъ лахь. Вай ламанаш ду хаза луш латташ, аренаш ю санлуш латташ, вай дахар ду толуш латташ, зура хьо ю кхоьруш латташ, вай дахар ду толуш латташ, зура хьо ю кхоьруш латташ. Савда ма ду ламанах дуьйлуш, савда ду хьана догӀуш, савдани Хаза бӀаьсте йогӀур ма ю, хаза бӀаьсте йогӀур.